Bwana sifiwe. Wama wihuta kuko nta mwanya muremure uhari. Minota 2 yonyine. Mwike hasi itere itarimo komanteri.
Haleluya. Kadutere haleluya zibiri hanyuma dukomeze na gahunda. Haleluya. Ibintu kujya byose bipfira mu matsa. Yote yanaharibia kwa mwanzo. Materaniro muyabohoje mu gutangira. Ibada mkiwa umeifunga mkianza. Niyo umuntu yageze mu materaniro yakereje agasanga abandi kera bageze kuri. Mtu akiwa amefika amechelewa anapata wengine wamefika kiwango kingine nzuri. Kugira ngo aze kubatora hazasaba umwanya. Ili awafikie atachukua muda. Haleluya. Ah. Haleluya.